Min, Min, gue mah bingung sama lu. Ya Allah ya Robi, udah bunting lagi bae. Gue rasanya mau nangis juga bingung. Air mata gue udah abis nangis mulu saban hari. Lu dari kampung gue aja kemari, gue suruh begawe, lu jadi babu kek, lu kuli-kuli nyuci kek. Ini mah malah jablay sama orang laki, menclok sono, menclok sini. Udah kayak toki berpisan. Lu kan suara lu bagus, Min. Ada orang hajatan, lu naik bae panggung. Lu nyanyi, taruhnya apes, panggungnya rubuh. Orang gak idep masih bantuin lu. Kontrakan 2 bulan kagak bayar-bayar, rasanya gue yang malu, yang punya kontrakan lagi sama gue. Gue pergi mana mau bantuin lu? Gue juga udah 2 bulan, Min. Kagak bayar-bayar les piano, udah nunggak. Lu bikin anak udah kayak pabrik batako, nyetak saban waktu. Kopi juga Romana sepet banget udah kayak hidup gua. Tuh kalau gue bilangin Romana, pora-pora bae.